Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Binna fozor óiye baade aijja cúkkurbar. Toh, yián toh kada bidi bidi kira. Ki hoitam bazi ól. Aijja 8 bosór guzori giyói kemfor maze. Itare uite marer, itare uite marer. Ó Rohingya zati ókkol. Zennó Mastor Dil Muhammod sáb, Mastor Dil Muhammod sáb, na, zindabad. Accá, thík asé, Rohingya koumolla ham goille, ze zintu faronto ham goille, yiánor maze añára beci cúkuriya zanai. Toi, zun gom manúic asé, unto furai felaiyó tuáñra. Zennó ARU buli hoiyóre lezaiyar group, baade ar uggúa mani 88-r maze boinno de uggúa RSO Israil, RSO Israil. Kukulinga party area. Foila Narendra Modi niccá, baade Abu Jahil Nuru Solimma. Narendra Modi niccá Abu Jahil Nuru Solimma loi Rohingyar maar fuain, zun RSO Israilor maze accíl, bála bála fuain zun accíl, beggún Bormare cóhid gorí de félaiye. Hóde añára Arkanolla hóde resolution gorir buli hoi, Rohingyar hókolla lorir buli hoi, Rohingyar maare ki gorí félaiye? Siyon, acting gorí félaiye, fuzzi sára banai félaiye, diba onna. E zennó Abu Jahil Nuru Salam de Narendra Modi niccá. Beggúne sino to hotá ya, Rohingya koum ókkol. Te ela zennó añárar morhum, Allah ibare jonnot nosib gorouk. Baade zennó giya Sileriya. Onora to beggúne hoi faro, beggúne sino. Mastor Muhibbullah sáb. Ibare cóhid gorí baade ya Bangladesh, Borma zalem hókumot loiyóre sine. Dalali kualai Mog Borma loi giya Mog bagir loiyóre uggúa kualai Mog zedún Rohingyar maare cóhid goráiye, e zennó Mog, zennó Mog Dil Muhammod asé ya, Mogor party Dil Muhammod, ibare naraye tokbir hóde Dil Muhammod zindabad. E Rohingyar fara sura alem ókkol. Gom alem ókkol goró de no. Accá, tuáñra one no gosé, fare no gosé, kuruta kiyólla dulor de tuáñra? Hé zalem ókkol, aijja cúkkurbar hoijje. Hé munafek ókkol, Rohingyar alem kualai kualai munafek. Allah taala tuáñrare kiyamotor maçor maze aijja cúkkurbare hoijje, Allah zator kosom hái hoijje. E moloi fura bacolla buli, Rohingyar moloi fura bacolla, e jonnotor rasta do añára deki no hoi no fari. Allah tabarok taala zane. E zalem ókkol in. Ze fare no gosé, de roi no gosé. E Allah zator kosom hái hoijje, añár mafatolla gorí dóile Allah tui añáre dóngco gorí fela. E hoiyé diba Abu Ammar. Hé Abu Ammar tuáñra folosi gorí gorí do, hé? Bangladecot zennán Israilor decot dóli Rohingya koumolla. Israil, Israil. Netanyahu dóil folosi gorí gorí tuáñra aní Bangladecor hókumotore zennó Háfez Ataullah sáb asé, ibare golai dila. Bangladece 98 lóti añárattú buddí óiye lóti. E Rohingyare beci, beci, beci há diyan honnán, e Bangladec hó diyan. Rohingya hó diba Bangladecolla ki óiye honnán? Sikuari zun, sikuari zun hoile sino to. Ekkán market, Rohingyar market en hoile, e Bangladecolla hó de. Hétolla Rohingyare rait faito no dibo. Ziyán Folostinor maze asé, Israilore uggúa uggúa dola maille, Israil tobo zaibo hoddé, bum mara no foribo hoddé. Dake kinare kaferor dec nai de, beggún musolman dec. Aijja Folostinore musolmane mara bando né, kiyólla? Ítara Israil loi beci miliyon miliyon tiañ hamai fare de tolla, Israilore, Israil u hoile u, tu hoile tu. Tui aiyé Ruáinggare dahái dahái Bangladece tiañ hamai fare de yíanolla, añára Folostinor maa boin dóilla Ruáingga musolman zon asé. Noóile aijja saitó, Háfez Ataullah zenno ARSA jomat ibá Arkanor mazé already fura duniyai edde hoi fare. Already zenno Mog derre sasé ibáre kuñur fiçe man fiçe, Bormar zalem military de maijje de maijje. Fura duniyai hoi fare. To Ruáingga koum hóde no, zindabad, Dil Muhammod, ki? Ó Ruáingga koum, koum sino de, tuáñra ki sino de, bazi hona aijja házar gorí de no. Añára foror decor mazé hár ekkán sinta loiyóre, mojburor mazé así de, en ekkán añárar hotá to gelgói. Añára duniyair mazé zin ekkán ói aibó de dekír. Ekkán rasta Ruáinggalla andár ói aibó de dekír de hín, añára duniyair mazé social mediar mazé átai utai saiyóre Ruáingga koumor hañsé tulí dóri. Ruáingga koume hín elóiyo nogoré. Zeto elo nogoriba, ó Ruáingga koum, zeto deny goriba, Allar gozob tuáñrar uore eto aibó. E Ruáinggar hodún alem asé diya, fan sabai sabai, nica hái hái, ín nica há de, fan há de no. Ín nica, nica. Añára baár decót dekí de, Ruáinggar alem zun asé, ín tuñí há de, tuñí, tuñí, tuñí. E tuñí hái alem ínor hotá dóri, Ruáingga koum ekkuwar nisfa nabut ói zargói de. Goró na, oinno oinno decót, Afganistanor mazé asé, zenno mollo asé Afganistanor, ibá eggúa alem buli hoiyóre duniyar mazé lokob diyé de en eggúa. E mollar sokol loi, e Ruáinggar alem zun asé nicakúror sokol, Allahu Akbar. Ruáinggar alem zun asé nicakúror sokol. Fúlla bosón, fúlla botol háiye fán, amiram háiye fán ni, e Ruáinggar alem zun asé. Nicár, taráttu nicár sokol aiyé de. Ar Afganistanor mollar sokol loi, kempor mazé Ruáinggar alem zun asé, unno sailé, giyói, gom alem añára dekír. Mondamar modrasa, Gorahalir modrasa, untu Tambazar Fir sáb huzur, edin eggúa Allah ibáre jonnot nosib gorouk. Londonor Moloi Noir sáb, endilla endilla hodún alem, inore sailé alemor dóilla lage. Eçé hodún kempor mazé lidar bóle tarár maa baf dada beri na dekó, untu Israilor, zenno Israilor guruf asé, Lezaiyar guruf, Lezaiyar guruf ibá Israilor guruf, Ruáingga koumolla. Er Lezaiya Israil itar hotá dóri, baad ar hodún, ar usu Israilor hotá dóri Ruáingga koumore mar de mar. Ruáingga koum ín elóiyo nogoré. Mane, aijja saitó, Bangladece musolman hásiyot hísabe, zenno Mog bagi asé, ibáre faní kélar mazé aní daháilo duniyair mazé. Zenno Bangladec yián Israilor decór dóilla bazi. Hotá buijjó na? Itattú ze insaniyot táito, koum ibáre to duniyaiye de bisar gorí no dibo. Añárattú de koum ibáre añára duniyaire hoórir, Bangladece hoó de, añára aiyóre Ruáingga koumolla añárálla bicí hóti óiye. Ze Ruáingga ze zagar mazé accíl, e zagar mazé háfuk háti uñti táito de, hé zagar fúl fut gorí diyé Ruáinggai. Hoto boro ekkán Bangladecor kamiyabi. Bangladece ín saiyóre duniyaire uggúa endo sók bande de. Hétolla Ruáingga koum, añár zatire hoiddé, kurbanor mazé goru uggúa soilé, ehón zo dibo de goru ibáye kera. Añára goru dóri, Ruáingga koum, añára añí hoiddé. Aijja saitam añára, edún koum. Dóna. Zan de dite zan do. Ze bái ende bidecót giyói ítara male modot goró. E Mog Borma ibáre kuñur ta kuñur fiço fán fiço. Onok gán Ruáingga hók aái no zagói. Ze Allaye Kuranot de Rosulor hádisor mazé hoiyé. Kafer hoó de íba tuáñrar gulam. Aijja Mog bagir gulam kuwala. Tó Ruáingga koumore hoói añára. Zar fua Ruáingga Mog bagir loi gor, fua ítar kotol do. Ehón Ruáingga koumor bútore no aiyé, Ín elóiyo no gorór Rohingya koum. Etolla hoóidde bazi ól, bec hotá no hoiyúm. Zeto nasiba nasiba, zeto fíraiba fíraiba, nizor fiyaloré zodi tuñí bodoli no faro de óile, duniyair mazé tuñí zeto dhoilla goríba goró, tuáñr uore Allar gozob forat táibo. Añárar koumor bútore añára fiyal no bodoli de, aijja añárar laánot ibá ujar goijjé. Añárattú edún musibot loiyóre lori za foredde bazi ól. Rakomor. Golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.